Morgana. Uy, se me dio. No mames, por si faltaba menos, venía el otro y jugué, puta abajo. Sábado perpetuo. Buena, Mario Cuno. Ah, estaba el Varus ahí, sí es cierto. ¿Cómo va a ser posible que se divide hasta allá? ¿Qué están haciendo ahí ustedes dos? Sábado perpetuo. Farmeando. Puto Varus de mierda. Puedes matar a ese mendigo de ese. No. Que el mundo no dejara de girar. No mames, Spike. Pasas de verga, güey. Bueno, tires tu bebé que los tuneen. De nuevo ahí vienen aquí a molestarme. Pues bájale, ¿no? Tuyo. No mames, que aquí estaban. No, no vamos a ganarles. Sí, no estoy intentando ganarles, no mames. Uy, flashado. No mames, que sí me alcanzaron. Verga. No. Chupo Mario. Corre. No tengo. Ah, Corre. Vale, este verga. Vale. necesitaba un guac. Eso no se me pasó. En algunos momentos. ¿Qué? No mames. ¿Qué pedo con ese Varus? Ya ves. Cuánto duro. Dale, dale. ¿Prender a quién fue? Ah, ya está. El cual que se los cojan. Ahí va el otro. ¿Cuál otro? Ah, ese. Sobreviviente, me dice. Ahí está su chistecito, está allá abajo. Lejos de mí, tu alma. Dragón, 14 segundos. Ya. Vamos pues, vamos a verlo. Ah, hay un warrior, ¿viste? ¿Dónde no hay nada que hacer? ¿Qué pedo? ¿Y el dragón? Nadie. Ahí está el dragón acá, man. Tienen visión de todo, nosotros no tenemos visión de ellos.
Verga. ¿Qué pedo? Te paso, Vamos no a la puede DC, entrar. pero me perdió. Piso es mi paraíso. Nadie, mano. ¿Cómo feriaron al Jax? ¿Mm? Fue el Yasuo. Ahí está. Ya su madre, vato. Es una pendejada, solo te da básico. Ya ni yo. ¿Por qué no puedes hacer el programa? Porque tienes inmunidad que evita el mal. Ya. Se va. Ya se Que no fue, me no mapa, mames. bobo. Tienes que decirle atrás. Estaba viendo otra cosa. Déjalo, güey, te voy a putear. Toma, agarra uno de esos, aliviánate. ¿Eso qué fue? No sé, pensó que iba a ir por ahí, supongo. ¿Mm? Ah, que nosotros sí debemos tener resistencia mágica, ¿no? Ah, les va el Jax por ahí. Mira, aquí Yo creo están que las sí. Atrox. Esto es mágico. Chupata. Nos vemos, Chaya. A la verga, me atraparon también. La taparon a ti, ¿qué es? Bien tres conmigo. ¡Inga tu madre! Ay, no. Dime si no. Tulipanes. Tum. Mami, no le hizo efecto a la ulti de ese vato. Jala. Le tiraron la cueja al nieto de la Morgana. Y se alejó. Inga su